Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah. Masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala wa musalliyan wa musalliman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Para ca-kanca sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è malem mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan ampon kèngèng taufik dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy pol-kompol hadir è dâlem kegiatan rutin kita setiap bulan, èngghi ka'dinto adzikir wa ta'lim, ngajhi sareng adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga tetep èparèngè istiqomah sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân moga-moga dhân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem bulân Sya'ban ka'dinto bisa ngèssè'è bulân Sya'ban kalabân mabânnya' amal soleh, terutama adzikir dâ' ka Allah, maos Qur'an, maos shalawat dâ' ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma bulân Sya'ban ka'dinto termasuk bulân sè molja. Moga-moga èparènga barokah sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dhân kaulâ bân panjhennengngan kodhu mabânnya' sokkor dâ' ka Allah. Anapa sabâbbhâ? Karena pertemuan kegiatan akadhi mangkèn ka'dinto, Allah aparèng istiqomah dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan setiap bulânna. Mon ta' kalèro ampon berjalan belasan taon nih. Ya. Belasan taon ka'dinto. Sampè' sè asalla jhâghu' ghi' celleng, dhâddhi potè kabbhi. Sè asalla obu' ka'dinto ampon ghi' celleng, lambâ' ghi' ngodâ, masya Allah. Mangkèn sudah perlahan meninggalkan dunia hitam. Moga-moga ngajhuwâ dâ' ka dunia potè, lembârân sè potè, sè dhusa-dhusana èsapora sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngadhep areng-sareng dâ' ka Allah dalam keadaan bersih. Dhusa-dhusana akadhiyâ kertas sè potè, maso' dâ' ka sorghâna Allah, akompol sareng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Aponapa ma' dhân kaulâ mangkatanan kita harus bersyukur? Ternyata kompolan akadhi ka'dinto bânnya' ponapa, ètoro'è moso angkatan-angkatan sè laèn. Artinya bukan hanya kompolan nongkrong, bhunten. Memang mabâdâ kompolan, ghântèyan, kemudian bâdâ pangajiân. Nah, dhâddhi ya, angkatanna Dani 2002, ento jhughân bâdâ kompolanna pangajiânna teka sè hadir coma kalèma, katello, kapètto, kèng sèttong tempat. Kèng mereka semangat penting akompol kaangghuy ngajhi. Termasuk angkatanna alè' dhân kaulâ, Alit kassa', mangkèn ghi' bhuru molaè. Tiap bulân bukalè mana. Tiap bulân bukalè, maos sholawat, maos maulid, kemudian cè' bhender kaulâ, èssè'è ngajhi, teka sè 5 menit. Alhamdulillah, pon èkabidhi molaè bâdâ pangajiyânna tekka' 10 mennit, 5 mennit ngajhi fikih. Ka'dinto kodhu asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kaulâ bân panjhennengngan sampè' mangkèn, sampè' detik mangkèn èparèng istiqomah. Moga-moga ka'dinto tetep istiqomah kita berkumpul è dhunnya bân bâgi akompol è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Para ca-kanca sè menjadi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk sè ingin dan kaulâ bahas è dâlem setiap pertemuan, èngghi ka'dinto akadhi sè compo'na, enta' kèla tarètan Agus, Wiwi. Dan kaulâ terro ponapa kaangghuy abahas, menyinggung sedikit tentang masalah pembahasan è dâlem keluarga. Karena jembhâr bhuntenna odi' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tergantung dari keluarga kaulâ bân panjhennengngan. Manabi keluargana dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, insyaallah odi'na ka'dinto ponapa? Bhâkal jembhâr. Mon bânnya' laèn tambah. Kecuali sè yang memang diberi kemampuan. Mon ta' andi' kemampuan, coba nyoba. Mon ta' pètengngen tuh, ya. Keberanian. Anu, kalebbihan, kalebbihan. Keberanian, kalau mampu, mampu. Iya. Keberanian tidak ada. Iya. Maksudnya apa? Kemampuan dalam segala halnya. Siap apa? Menanggung akibat, siap ka'dinto, siap adil dan semacamnya. Bâri' dan kaulâ ngajhi, ketika ngajhi parasanga, kebetulan abahas sèttong hadis. Hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pernah adhâbu. Rasulullah adhâbu, "Istausu bin nisa'i khaira." Istausu, padâ nyoprèya wasiat sapa bâ'na kabbhi dâri salaènna bâ'na è dâlem masalah rèng binè', otabâna istausu bin nisa'i, narèma'a wasiat sapa bâ'na kabbhi dâri sèngko' è dâlem masalah binè' kalabân bhâghus. Artinya ponapa? Hadis ka'dinto secara khusus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam matoro' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan makhluk Allah yang lemah. Èngghi ka'dinto sè anyama rèng binè'. Secara khusus èpatoro' sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sènga' perlakukan mereka kalabân bhâghus. Nèka parèntana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perlakukan mereka kalabân bhâghus. Sampè' è dâlem hadis laèn, ponapa sè èmaksod perlakukan mereka kalabân bhâghus? Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, sè partama, èngghi ka'dinto, "Ayyut'imaha idza ta'ima." Pertama, berilah perempuan raji kaulâ bân panjhennengngan dhâ'ârân ketika kita itu makan. Napa maksudnya? Ketika kaulâ bân panjhennengngan adhâ'âr tong-sèttong parkara, maka kaènga'è keluargana. Èngghi, manabi kaulâ bân panjhennengngan misalnya ta' mungkin entar ka restoran kadhibi'ân, ajhâk keluargana kaangghuy memenuhi hak-hakna keluarga, nèka hak. Jadi Rasul mengatakan ada beberapa hakna seorang istri yang harus dipenuhi oleh rèng lakè'. Ponapa? Ketika rèng lakè' ghellâ' adhâ'âr, maka jhâ' kaloppaè binèna. Manabi kaulâ bân panjhennengngan adhâ'âr soto, maka mellaghi jhughân binèna soto. Bânnè pas kaloppaè, nyaman maso' kancana dhibi' mangkat, loppaè binèna bâdâ è compo'na. Nèka berarti kita zalim. Zalim kan. Teka' bungkussaghi sèttong-sèttong lah. Yang penting intinya, jhâ' kaloppaè. Èngghi, jangan sampai kita itu seneng dhibi' loppaè dâ' ka keluargana. Nomor dua, hakna binè. Wa yaksuha idza iktasa. Ketika kita ngobângè ngangghuy ghuy-angghuy, maka kènga'è keluargana, mellèaghi kèya. Manabi sè lakè' mellè ngobângè ponapa? Kalambhi, maka parèngè kalambhi. Napa bhâi? Poko'na jhâ' sampè' sè binè otang mata ka binè. Nèka nomor dua. Nomor tello', wala yadribal wajha. Tè-ngatè. Sebuah keluarga pastè è ka'dissa' bâdâ ghembhângnga. Napa atokar? Tokar nèka ghembhângnga keluarga. Kèng è ka'dissa' ketika atokar, bâdâ perselisihan kalabân keluarga, jhâ' sampè', dhâbuna Rasulullah sèng, jhâ' sampè' mokol mowa. Ta' kèngèng. Dâ' ka sesama orèng muslim saos, dâ' ka ta' kèngèng mokol mowa. Napa polè dâ' ka. Maknanya ponapa? Jadi maknanya berarti è dâlem Islam ka'dinto kèngèng sè lakè' mokol binè ollè. Tapè ka'dinto opsi terakhir, ampon. Ketika molaè èbâlâi ghi' nolak, èbâli ta' ngartè tello kalè, èsokerrè lastarè, napa, èdina'aghi tèdung kadhibi' lastarè. Ghi' pagghun, maka kèngèng kaulâ bân panjhennengngan mokol. Tapè tetta' kèngèng è ka'dissa' ada batasan-batasan. Manabi lebbi dâri batas ka'dinto, dhalim sè lakè'. Napa'an? Èsebbhuttaghi è dâlem kètab bâli' sè èpatot kaulâ kassa', kètab Uqudul Lujain, bahwasanya dhâddhi ollè mokol. Ma'nana ollè berarti sè lebbi otama ta' mokol. Sè lebbi otama jhâ' sampè' mokol. Nèka lebbi otama. Mon harus mokol ampon, maka è ka'dissa' ada batasan. Ponapa? Sè partama, ayyakuna ad-darbu bihaitsu la yakunu mufdiyan ilal halak, bi ayyakuna mufarraqan alal badan wa ayyakuna fi maudhi'in wahid. Pertama, pukulan itu ta' ollè sampè' menyebabkan calaka' dâ' ka sè binè. Ta' ollè menyebabkan nyakè'è dâ' ka sè binè. Ta' ollè. Ta' ollè sampè' alokaè dâ' ka sè binè. Ta' ollè. Bahkan carana mokol ta' ollè è dâlem sèttong tempat. Misalnya, èpokol kamma, è pèpèna, mungkin apa ta' kèngèng. Èpokol è lengngenna. Sampè' lengngenna èpokol berkali-kali di tempat itu. Itu tidak boleh. Mon lakar mokola lebbi dâri sakalèyan, bettès, tanang, buri, tongkèng, apa. Pokokna, jhâ' sampè' è dâlem sèttong tempat. Karena mon sèttong tempat bisa jadi nanti akan nyakè'è dâ' ka sè binè. Nyakè'è dâ' ka sè binè, sampè' sakè' sè binè, berarti lakèna zalim. Maso' dâ' ka KDRT dâ'. Oke. Dhâddhi ollè mokol, tapè kala batasan yang pertama. Sè nomor dua, èngghi ka'dinto, wa alla yuwaliya bihi, ta' kèngèng mokolla ros-terrosan. Satu kali saja. Dhâddhi ta' ollè pas jur-jur, tok, tok. Nèka ta' ollè. Napa ollè sampè' ètèrèt, naudzubillah. Ta' ollè. Nomor tello', wa ayyattaqil wajha, ta' ollè mokol mowa. Nèka ta' ollè. Kemudian, wa ayyakuna bimindilin malfufin. Bân mokolla ghellâ'. Mokolla ghellâ' ngangghuy sapu tangan pas sè surban nèka. Pas èpolaghi. Dhâddhi, ta' ollè ngangghuy kaju. Nèka berarti ponapa? Mokola nyamana pukulan cinta. Bânnè pokolan pas ènafsoè. Dhâddhi ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto, ponapa hak-hakna rèng binè'? Ta' ollè mokol, kemudian, wala yuqabbiha, bân termasuk hakna rèng binè' yang wajib dipenuhi oleh seorang laki-laki, ta' kèngèng nyalè binèna. Nyalè, bâ'na jhubâ', bâ'na. Ta' ollè. Kodhu ajâgâ dâ' ka parasaan binè'. Makanya malem dhibi'. Sè la pon malem èberri' jatah pas co-koca'è. Ini kan ta' maso' akal. Kemudian, wala yahjurha, bân ta' kèngèng èsokerrè lebbi dâri tello arè. Mon lebbi tello arè, ka'dinto haram hokomma. Ta' nyapa. Maso'. Mon lebbi dâri tello arè, haram. Kecuali, ha? Bâ iyâ, meng la awi' apa berarti nyapa jârèya? Jârèya soker ta' kanta'an jârèya. Mon è karo ongghuwân. Jârèya. Karo anu, apa nyamana? Nah, dhâddhi ta' ollè sampè' lebbi tello. Nèka sebagian hak-hakna rèng binè' yang harus dipenuhi oleh rèng sè lakè'. Anapa? Ma' dhân kaulâ bân panjhennengngan diberi pesan khusus sareng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah rèng binè' ka'dinto. Rasulullah adhâbu, "Fa innal mar'a khuliqat min dhil'in." Ketahuilah bahwasanya rèng binè' ka'dinto sè asalla dâri Siti Hawa, lambâ' ka'dinto diciptakan dâri tolang roso'na Nabi Adam. Sè sabellâ kacèr. Sabellâ kacèr. Kemudian, "Wa inna a'waja ma fid dhil'i a'la." Tolang roso' ka'dinto loros napa bilu'? Bilu'. Bilu'. Coba parèksa, coba, Sur, coba, Sur, coba parèksa, tegghu'. Hah? Oh, berarti ini nata tello'. Oh, iku wae sing kal, Sur. Jadi, tolang roso' ka'dinto bilu'. Artinya apa? Rèng binè' ka'dinto pastè andi' kakorangan. Pastè bâdâ akhlak sè jhubâ'. Sèngghâna rèng lakè', bukan karena mentang-mentang pas rèng lakè' nangalè'è rèng binè'na andi' akhlak sè jhubâ' langsung pas ècerrai, ya. Ta' kèngèng ka'dinto. Termasuk sifat rèng lakè' yang diakui, bahkan termasuk khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Rèng lakè' terbaik ka'dinto sè palèng bhâghus dâ' ka perlakuannya dâ' ka rèng binè'na, bân sèngko' palèng bhâghus kalakowanna dâ' ka tang binè'. Èngghi ka'dinto at-tahammul. Napa tahammul? Nahan. Karena kita ya sadar, rèng lakè' kodhu sadar, jhâ' binè' pastè andi' kakorangan. Sè kèna ghellâ' harus nahan. Bânnè pas cerai, cerai. Tadâ' tegghuna rèng binè' dhâggi' mau dâ' nessor. Bânnya' ambi' nessor. Jadi, karena kita tahu kodratnya rèng binè' itu pastè bâdâ sè yang tidak kita senangi. Pastè ka'dinto. Lebbi-lebbi dhâbuna Rasulullah, "Wa inna a'waja ma fid dhil'i a'la." Seperti yang kita ketahui bahwasanya tolang roso' ka'dinto sè palèng bilu' bagian atassa. Tolang roso' bagian atas. Maknanya, rèng binè' sè palèng jhubâ' akhlak ka'dinto bâdâ è palèng attas. Napa? Lèsan. Bibir, bibir, ya. Makanya kodhu kuat. Bibir. Meng rèng binè' sakalèyan ta' cokop. Bahkan 10 taon sè lambâ' èolangè polè, Bun. Terros ta' marè-marè. Hah? Ya, nyamana pengalaman, kan, ya. Pengalaman kan, rowa, tuh. Jadi, abâ' ta' karè. Ca'na la tao Rasulullah, lisanna sè palèng jhubâ', ya. Karè neng-enneng di, col, pabânnya' caca la neng-enneng. Sayyidina, sekelas Sayyidina Umar saja èpèsoè moso keluargana. Èpèsoè, bâdâ Sayyidina Al-Imam Ar-Rifai, ontallaghi bâjâna moso binèna. Dhâddhi walina Allah. Artinya, ketika kita ngaji, paham hadis Rasulullah, oh, teppa' dhâbuna Rasulullah. Jhâ' rèng binè' ka'dinto kabânnya'an sè jhubâ' alakka bâdâ è lèsan. Sèngkèna abâ' bisa sabbhâr dan, ponapa istilahnya, memahami. Dâ' ka memang rèng binè' kemma maklumi. Rèng binè' memang bilu bân andi' kakorangan ka'dinto. Èngghi. Sèngkèna Rasulullah mengatakan, "Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta." Mon bâdâ rèng lakè' pas ta' senneng dâ' ka rèng binè'na, andi' alak sè jhubâ', maksa, èpateppa'a, èkerrassè, atokar. Sampè' cerai. Tapè manabi rèng lakè' paham dâ' ka kodrat rèng binè', maka dia itu akan nahan bân mateppa' kalabân lèlèrè. Jhâ' ocol, tapè bâlâi tetep. Mon èocol tamba bilu lagi. Bâlâi, tapè ghellâ' bâlâna kalabân alos. Mon èpakasar, ka'dinto bhâkal dhâddhi cerai-ceraian. Nèka para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kembali lagi, sebuah keluarga ka'dinto, ketika kaulâ bân panjhennengngan ampon di awal lambâ' ketika mengatakan, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahri madzkur," maka mulai detik itu, dan kaulâ bân panjhennengngan kodhu menerima apa-apa sè bâdâ è keluarga kaulâ bân panjhennengngan. Apa-apa sè mulai mangkèn misalnya awalla ta' tampa', bhâkal tampa' ketika sudah berjalan 4 bulan, 1 tahun, bhâkal tampa'. Ponapa? Akhlak-akhlak sè jhubâ' sè bâdâ è keluarga kaulâ bân. Bân ka'dinto lah yang bisa kita jadikan ponapa? Keluarga ka'dinto jadikanlah sebagai ladang pahala kaulâ bân panjhennengngan. Kenapa? Karena di antarana apa-apa yang kita keluarkan untuk keluarga sadhâjâna bernilai sodokoh. Sè èparèngaghi dâ' ka binè, sè èparèngaghi dâ' ka ana', nèka sadhâjâna bernilai sodokoh. Jhâ' rè-cerrè dâ' ka binè bân dâ' ka ana'. Kaulâ bân panjhennengngan dianjurkan untuk ponapa? Tausiah, majembhâr dâ' ka binè, parèngè binè. Pabânnya'. Karena apa yang kita berikan ke keluarga itu semuanya bernilai sodokoh, tidak terbuang sia-sia. Apa yang kita berikan ke anak, ka'dinto sadhâjâna bernilai sodokoh. Termasuk kalambhi kaulâ bân panjhennengngan yang kita berikan ke anak, mellèaghi kalambhi, mellèaghi nèka, sadhâjâna bernilai sodokoh. Artinya, keluarga bisa kita jadikan sebagai ladang untuk mencari pahala, sebagai bekal kaulâ bân panjhennengngan ngadhep ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga dan kaulâ bân panjhennengngan èparèngè rasa sabbhâr dâ' ka keluarga kaulâ bân panjhennengngan. Moga-moga keluarga kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah. Ana' sè soleh bân solehat, binè sè solehat, sè ta'at ka Allah, ta'at ka lakèna. Bân moga-moga sadhâjâna èpalangghângnga sampè' èpakompol maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mungkin saka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân kaulâ nyampèyaghi, kurang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.